Сисмесӗрех ак ҫуркунне те ҫитӗ. Ҫавӑнпа республика правительстви халех ака-суха ӗҫӗсем пирки шутлать. Паянхи планеркӑра республика Пуҫлӑхӗ ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑру ҫине тӗплӗ чарӑнса тӑчӗ. Сергей Павлов министр каланӑ тӑрӑх, иртнӗ кӗркунне ҫителӗклӗ таран акса хӑварайман. Ҫапах та ку вӑл кӑҫалхи ҫуракие ирттерме пӗрре те чӑрмантармалла мар. Вырӑнтан пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхи культурӑсен чылай пайӗ лайӑх хӗл каҫнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче акса хӑвармашкӑн 92% чухлӗ вӑрлӑх янтӑланӑ. Тӑхӑр районта ку кӑтартӑва 100 процентах ҫитернӗ. Анчах та Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Куславкка районӗсенче юлса пыраҫҫӗ. Акана тухма вӗсен вӑрлӑх хальлӗхе ҫитмест-ха. Республикипе илсен ял хуҫалӑх техникин 83 процентне юсаса ҫитернӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли материал пирки йывӑртарах. Ӑна паянхи куна кирлинчен 10 процентне кӑна янтӑланӑ. Нумайӑшӗ субсиди шучӗпе йӳнӗ топливо илессе шаннӑ. Анчах та вӑл кӑҫал каярах килет. Мускавра тата кунта йышӑннӑ васкавлӑ пӗрлехи мерӑсем йывӑрлӑхсенчен тухма пулӑшмаллах. Ҫуракине ирттерме пурӗ пӗтӗмпе миллиард ҫурӑ укҫа кирлӗ пулать. Ҫав шутран 750 миллионне кредит шучӗпе параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫуракине хатӗрленсе ҫитеймен хуҫалӑхсене пысӑкрах тимлӗх уйӑрмалли ҫинчен аса илтерчӗ. Лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмелле мар, пӗрлехи вӑйпа сиксе тухнӑ ҫивӗч ыйтусене татса памалла. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.